Hi people. Làm sugar nó nó anh YouTube channel lo. Ang tini nó có thang này. So nó có thang này. Tam tam khai chân nó sai mía. Samung nangi mà thang cá nó rong je anh vlog này trong này khi tôi sai mà này. Ang nó có mui rong. Nó hana thang go. Ang ke sini paro mui kelai rong không trong habo. Ang ke abu nó ang mui pagi này. Mui tup này. Ang ke abu nó orang sini anh vlog nó cheng kha. So nó rong này trong đi ang bay gak sa. Longiru trong đi ano. Ang ke khai đi ang thang này. Hingke ko sung nong kholai kha time selai thangkha sapta nong khona hani tongmani charta 30 rokta mi thangkha hingke norok no ang je phunong mansak phunong nai norok nai tongdi eko view rok no kharok nai thobo hnai ang kisa video clip ti sawina kha norok bo view enjoy khaidi hingke ko station no sokpai start nya kho 6ta Rogo start ngai hingke ba Jol Ê ra đây jol Jol lại đây jol nằm đây jol Ê jol Bill money bag 1 hour later hingke ko truk train rok start kha hingke norok nai tongdi 6ta tam kha tini 6ta thiklia 5ta 50 rok khna soja tam tu ti tai 1 minute rok ni bagai ko nai joro chokleng kileng nai thok ning tong kha wati thualia chokleng kileng se thasking nuk jagi tong ha norok nugi mang khana ang je phunong man chok norok phunga chai tok tak so ge sangai ko jrani station o sokai mani jalmuri chana mu chung ke ba jalmuri jono kaisa paina laikha thoka bo paisa pur paisa make thos thogia yango borok bangkha achup jakni se asak sijagya borok kubangma hingke haina hai mayo khuyu hni nimki chana mu chung hni nimki paina kha tei nok ni bagi bo kisa paina kha angki nimki thokjago norok boda nimki thokjak train rok ka khangke angki nimki rok chao hingke ko sokpai ke ang nong na sa kaham ke phunong malia station no sokpai se ko chuti di ba ama sengphanya ni tok bukur bai dorom bai songai tong nai di ngom ngam masa ka sabai di dorom bai bai tok bahan bosai mano ama kha bukur bai songai tong ka nai di pusuk thas ko poli tong go pa dia sisa. Mustang không một bắp không một sủi cả Áo. Mustang dah. Không có cái gì ra Mai siapa green tea nang nai tangwa. Mungkin norok bai khana malai sinai. Jotono no hambai. Khana phungo norok bai ang malai nai norok na singi nai tongdi. the next day. Hi people, hi nong no phung kaham. Tabuk no thuma ba chadrok. Nge thuma ba sakhe ang makhang chuya ko ang to nogo sakpai jak. Nge ang tabuk lebu buti kisa nang nai tui kutung bai. Nge norok nai tongdi. Lebu buti nang ito nga pumay sa siri. Welcome. Cheers.
Omotam plan chap bungman sini sabai gedi blai kotoma hadi mai chai manoro mai kenai dia angbo amke chokata bosok hilik jagai se yang gona hadi mai ke hoi thanga ko bin bosok komna ang ti sai de nai te se thik ka hamke ko angor wa pisa bai se thik khaija yang ni view nai thangman nai gedi no khanai thata chumui budul nan chu ladi pe bati mar ta ni ai khana se la kan na ma na dita nai de chumui nai thangmani view nai thangman nai gedi ai le na busa hatang wati bai wa bai nai thak suka so general chatong na biang thang hne iko ang arom na thangai tongo acha a basarom na thangai tongo norong nai tongdi arom nai ro oro sa arom la nge phonai di ban kotuma ke ko arom la nge rok gunda bai tol nai absa si sing rom nai ke ko je man mani abuno dol bak lai nei nei absa gunda bai tol nai ke abuno no norok nai tongdi je mamani basuk mangkha ang norok no phunung nai tei tam mo mui khiteng rong mankha norok no phunung nai norok ban chung tanom de obana kobong mamani tongo mui tu bu barok ke eleng sai rok kobong man thogoro ka kumuk rok tong bayo Asa tini sasai boy phedong balting phunone abu rakhi bol dikhla khane hingke ko sung truk je mama ni norok no ang balting o phunuka asung no manchuo ko baksa manai songrok no school ni hana tongbai ongka ba charai besabati tongbai ongko ba borongni hingke je mama ni no sung ki philai khanogo norok nogo thangai phunungnai tam mankha ke konai dia ngam song tam jani bosok tam jan dalok mano ni rugi chalai ni nai tu kholai tongo pojar rujulai jakhe iko hingke asung no aman chio khangrai masa mankha sorry khangrai mangni mankha hingke obono sung 7 jon borok banglai nai teobo basai song horo romani pho ka komuk nai ri bisuk ruja later iko ka komuk a darom pai cha kumra tep su tong khu nong no phunung nang taw adi darom pai ang tlang na yobo koto nai di no ko phai ke busung mui nei khang ke am ke mi khum chok yang de go tam tong khoi ko mui tu bubar ba sung man jak ade kabong ma thasung suka hingke norok no jotono no hambai maya faro norok asuk jora te ani blog no khalogi nai tongma ni bagi norok tabu go subscribe khaije ge tongkhe nai simita thangdi like share subscribe khanya tapuk di hambai jotono no 한결편안해 지고했어 오늘 밤에도 왜 걷어 있어줘서 좋은 꿈 매번 지랄했어 요즘 새벽에는 소음이 늘었어 왜냐면 너의 색깔은 blue